Massa Ayt Ɛmer Ɛli Wiza, azul. Azul fell-ak. Ansuf yes-m ɣer Tamazɣa Monde TV. Azul fell-awen ula d kenwi. Ansi d-tusiḍ? Usiɣ-d si tɣiwant n Friḥa, taddart n Yemzizwu. S yisem n lxedma, Robe Kabyle Ɛemrawa. Les robes-agi ad nettwali akka, Allah ibarek, cebḥent aṭas. D kemm i tent-ixedmen? D nekk i tent-ixedmen. D ayen i xeddmeɣ, meḥsub, seg wasmi lliɣ akka d tamecṭuḥt, maleɣ ɣer lexyaḍa. D ayen i yi-yeǧǧan, meḥsub, tikti-agi, xas xedmeɣ di le centre de formation, wwiɣ-d le diplôme en 99 di la haute couture. Alors, en 2014, ufiɣ-d kra n wuguren di tmetti-inu, uɣaleɣ ɣer tqendurt n Leqbayel, u d tin wayeg ufiɣ mliḥ iman-iw. Qbel ad tawḍeḍ ɣer la haute couture, amek tebdiḍ aserkeb n tissegnit? Amek bdiɣ aserkeb n tissegnit? Yeshel maḍi. Déjà tissegnit lliɣ ṭṭfeɣ-tt deg uxxam, nufa-tt-id ar tyemmatin-nteɣ, ar tjiddatin-nteɣ, mačči d ayen i iweɛren. Safi tusa-yaɣ-d tikti-nni, abrid yenǧer. Safi, llant temɣarin yesxiḍin zdat-m? Setti, ad tt-yerḥem Rebbi, tella tzeṭṭ ibernyas, d tin ixeddmen akka iẓeḍwan. Yemma ufiɣ-tt-id tettxiḍi s ufus, lweqt-nni qlil bac ad tafeḍ tamacint deg yexxamen, meḥsub ma d-tḥesbeḍ akka la génération deg wayeg i d-kkreɣ nekkini, qlilit tmacinin deg yexxamen. Tura attan tuɣal tmacint-nni à pédale taberkant Singer, tuɣal d la machine industrielle. C'est-à-dire, llan les moyens, mačči am zik. Zik-nni tella lmizirya, ula d tafawet ilaq s ufus. Tafawet s ufus, d ayen i d-cfiɣ akka d tamecṭuḥt, tettxiḍi yemma, meskint di ṭṭlam akkagini deg yiḍ, i tesɛu lweqt bac ad txiḍ, ad treqqeɛ iceṭṭiḍen n warraw-is. Alors, tissegnit-agi, d tagi i d-isekkren aṭas n twaculin n Leqbayel. Ihi, ad nɛeddi ad nwali acu d-tewwiḍ. Wwiɣ-d akka taqendurt, amek i s-qqaren, d lkettan n lxiḍ, xaṭer tura, ma nuɣal ar llebsa n dayman, nḥemmel akka lkettan aberkan, s les motifs imaziɣen, ad yawi lefḍan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Non, xaṭer d ayen i tɛac tmeṭṭut, tḥemmel, meḥsub tameṭṭut n Leqbayel zik ur s-ttwafkent ara tegniwin bac ad teffeɣ. Après la couleur-nni taberkant teqqim deg wul-is. Toujours, ma tesḥissef akken ulac umi ara teḥku, ulac, ɛziz fell-as uberkan. Nekkni neqqar-as zeɛma d leḥzen, mais xaṭi, yettawi, xaṭer d lmizirya zik. Taqendurt tekseb kan, tameṭṭut tekseb kan yiwet tqendurt. Ɛziz fell-aneɣ uberkan, yerna yemleḥ daɣen, ttarran fell-as les couleurs. Atan tella akkagi taqendurt n dayman. Tella daɣen akka tagini, di les occasions, akka, d la réception, meḥsub akkagi, soit d la réception, l'anniversaire, d ṭṭhara, ad tkecmeḍ akka yes, alab, ad tesrebḥeḍ la réception-nni. Tella akkagi daɣen akka avec des signes berbères toujours. Nettutilizi dayman les couleurs i d-iffɣen, meḥsub si lfeṭṭa, seg tmetti-nneɣ, d azeggaɣ, la couleur idammen, awraɣ d iṭij, le vert d idurar n Ǧerǧer. Nettutilizi toujours les couleurs berbères, ayen iteddun akked lfeṭṭa. Tella tagini nmodifié ciṭuḥ, les couleurs de terre, amek qqaren, talaɣt. Voilà. Et bien sûr, taqendurt-nneɣ toujours tettwaxdam s waggus-ines. Nessexdam toujours aggus, ad tḥezzem tmeṭṭut, meḥsub taqendurt n Leqbayel teddu s waggus. Lmeɛna-s, ma tḥezzmeḍ akken aggus, tameṭṭut elle est capable anda tger iman-is, ad teslek aqerruy-is, ad tḥezzem ijufar-is bac ad teddu ar zdat. Qqaren-as tebges s sebɛa waggusen. Tḥezzem, tebges, tḥezzem. S ccɣel tɛewwel ad texdem. Mačči d iɣimi ara teqqim. Dagi daɣen akit, ula d timecṭaḥ daɣen akit, nexdem-asent akkagi s les trois couleurs kan, nexdem un mariage de couleurs. Toujours ur netteffeɣ ara ɣef les couleurs-nni berbères, d awraɣ, d azeggaɣ. Toujours d izagzagen. Voilà, toujours d izagzagen. Llant tmecṭaḥ-agi-ni sur le satin, mexdumit i tmeɣriwin. Voilà. Après, tella daɣen akit tagini, s les motifs berbères toujours. Nexdem-as une petite modification akkagi s les volants. Dagi, les motifs, d kemm i ten-ixedmen neɣ le tissu yettas-d akka? Xaṭi, le tissu yettas-d akkagi. Umbeɛd, nekkni nettutilizi les galons berbères, d ayen ara yeffɣen ɣef leqmac-nni. C'est-à-dire, tura ur nxeddem ara, par exemple, la couleur taviolit, par rapport ar wamek yella leqmac-agi-ni, le tissu-agi, ur nxeddem ara fell-as la couleur nniḍen. Ad netbeɛ, ad nsuivi les couleurs-agi yellan di leqmac-agi-ni. Voilà. Tidak daɣen, c'est des petites robes, toujours avec Avec le mariage de couleurs, nexdem ciṭuḥ le brillant bac taqendurt tegruṭ yelha ad tecceɛceɛ cwiṭ, xaṭer tiḥdayin timecṭaḥ ḥemmlent ayen ad d-ibinen, mačči d ayen, amek qqaren, ayen ur d-nettban ara, ḥemmlent zzux akken qqaren. Et puis llant daɣen akit syagini, llant akit les couleurs-agi blanche, daɣen akit nessekcem-asent un peu de doré. Voilà, hata. Bien sûr, le tissu ur netteffeɣ ara ɣef le thème-nni berbère. Ata yesɛa d ameclux. Ɣef les fleurs de la nature, nḥemmel akk ayen yeǧǧuǧgen, nḥemmel akk ayen yelhan. Tameṭṭut taqbaylit toujours tḥemmel lḥaǧa lɛali. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d keččini ɣef tirza-inek. Bonne fête akk i tlawin tizzayriyin, surtout, surtout tiqbayliyin, tid inḥafen, tid yellan deg yexxamen, ur zmirent ara ad d-exprimint ayen i tent-yerḥan.